am ail-adeiladiad o'r Colossus, y cyfrifiadur electronig gyntaf yn cael ei rhaglennu. Creuwyd y gwreiddiol nôl yn 1944. Ail-adeiladiad y Colossus gan Tony Sale a'i dîm a naw, a gymerodd 16 flynyddoedd i gwblhau. Heb arbenigedd Tony Sale, fysa'r darn yma hanes ddim yn bodoli. Hwn di'r Witch, cyfrifiadur gwreiddiol gafodd ei adeiladu nôl yn 1949 ac yn syml iawn, 10 cyfriannell mawr dio. Y ddechrau di hwn gafodd ei ddyfeisio nôl yn 1951 gan cwmni Ericsson, sydd bellach yn Sony Ericsson, sydd gen ei ffonau symudol, ond mae yna dros 800 o hein yn y peiriant Witch. Yn y 60au, gafodd y harddisk gyntaf ei ddyfeisio, a dyma enghraifft ohonno fo. Er ei seiso, chi'n lwcus i gael 2 lun digidol na 1 MP3 yna fo. Hwn ydy'r Marconi Tac, gafodd ei greu yn 1963, a gan 41 o flynyddoedd, mi oedd hwn yn rheoli pwerdi niwclear Wilfa ar Sir Fôn. Mae'r bocs yma yn dal 2 KB o gof, a'i gael yr un faint o gof sy'n y co bach yma, sy'n 2 GB, sa angen 1,000,000 o'r bocsys yma. Mae'r ystafell yma yn esiampl o beth fysa dosbarth ysgol yn edrych fatha nôl yn yr 80au. Prosiect o'r 80au oedd y Doomsday Project, lle oeddech chi'n medru clicio ar unrhyw le ar y map a gweld lluniau, darllen straeon o'r ardal oeddech chi wedi clicio ar. Felly rhyw fath o Google Earth cynnar. O, Bangor! Y Macintosh SE di hwn gath ei greu gan Apple nôl yn 1989, yr un flwyddyn ges i'n eni, a Apple oedd un o'r cwmnïau gyntaf i ddefnyddio'ch godan efo cyfrifiaduron. Mae tabledi yn boblogaidd iawn dyddi yma, a dyma esiampl un o tabledi gyntaf gath ei ryddhau nôl yn 1993, ac ar y pryd mi oedd yn mynd am 1,000 o doleri. Mae'r amgueddfa yma llawn technoleg o'r 70 mlynedd dwytha, ond dwi'n meddwl fydd i'r rhy hir tra fod yn gweld technoleg o'r dyddiau yma, fatha PS3s, iPods.